Naʻa ku talanoa foki ʻanenai ki he mahuʻinga ko ia ʻa e ongoʻi ʻe he tokotaha ngāue ʻoku lata ʻi he fonua pe ʻoku fie ʻalu ʻo ngāue ki ai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ke fakaʻaiʻai ʻaki ke nau lata ai, ko e feinga ʻenau vahe ke sai. Ka nau fie ō ngāue ai, pea nau ō fie nofo ai. ʻOku ou tui kapau ʻe tau hanga ʻo fekauʻi pē ha taha ke ʻalu kae ʻikai ha ngaahi fakaʻaiʻai ke ʻuhinga ai mo makatuʻunga ʻene ʻalu ʻo fie nofo ai, ko hono ʻuhinga ko e kiʻi sēniti. Ka ko e tui, Sea, ko e location allowance, kimuʻa ange, taimi ko ē naʻe kei fakahoko ngāue e motuʻa ni mei motu. Ko mautolu pē mei Niua, mei ongo Niua naʻe location allowance. Ko e toki haʻu ki he ngaahi fanga kiʻi ʻotu motu ko ena ʻi Haʻapai mo Vavaʻu, ʻo nau ʻalu hake ʻo kau ai. Ka naʻe ʻave ki Niua ko hono ʻuhinga, ko e sio ʻa e tuʻunga mātuʻa ka siʻi nofo ai ʻi he taʻu kakato. Mavahe mei ʻapi pea mavahe mei he ngaahi faingamālie. ʻA ia ka toki folau atu e vaka ʻosi ha māhina ʻe ua, ʻe tolu, toki ʻoatu ai ha ngaahi fiemaʻu. Ka ko ʻeku fakahoha heni, Sea, ki he meʻa ʻi he ʻEiki Palēmia, ka ko e Minisitā Ako ia, mahalo ʻoku faʻa, pe kuo aʻu hake ki heʻene tēpile. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha faiako ia he kiʻi akoʻanga ko Tonga mamaʻo ʻi Niuafoʻou, Sea. Ko e pongipongi, ʻoku nau tali meʻalele fakataha pē he kiʻi meʻalele ʻoku uta hake ai e fānau kolisi, ʻo hake ki he kolisi ki Sapaʻatu. ʻI he pongipongi kotoa, pea ko e efiafi fakafoki nautolu. Pea kuo maumau ʻenau kiʻi meʻalele, Sea, ko e meʻalele eni ʻa e siasi ʻoku ngāueʻaki. Ka ʻoku mau lolotonga nofo eni ke sio pe ʻe maʻu ha kiʻi meʻalele ke ʻave ke siʻi tokoni atu ki he kāinga mei Hahake. Koeʻuhi ke fetukutuku mai atu nautolu. Ka ko ʻeku kole ʻEiki Palēmia ke tuku pē muʻa ki ho tēpile. ʻAve ha kiʻi faiako ke ʻalu ʻo nofo ai. ʻOku ʻi ai e fuʻu ʻapiako ai. ʻI ai e ʻapiako, ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi fānau ako. ʻOku ou tui, Sea, ko e mahuʻinga taha, ko ʻenau teuteu pē mei ʻapi luelue mai ʻa Pētani mo Tonga mamaʻo ki ai. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi kolo ko Muʻa, ʻoku ofi hake pē nautolu ki he kiʻi lautohi puleʻanga ko ia. Ka ko ʻenau ofi ko ē ai pea lava leva ke nau ongoʻi leva ʻoku nau fiefia ako. Ko e omi ko ē mei Hahake ko ē ki kolo, ko e ʻā he pongipongi haʻu, pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku siʻi lava lelei ʻo ʻai fakapongipongi ʻa e fanga kiʻi fānau ko eni. Pea omi ʻo nofo ai pē, toki foki pē he houa efiafi. Ka ko e, Sea, ko ʻeku hanga pē ʻo fokotuʻu hake heni koeʻuhi ko ʻeku sio ki he ngaahi, ki he vāhenga ʻoku fakaʻofoʻofa, ka ʻoku ou tui pē ko e kiʻi faiako ko ē ʻave ki ai, ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e fānau Niuafoʻou naʻa nau siʻi lava mai, ka pehē ko hono ʻomi kinautolu ʻo teuʻi ke nau foki ki ai. ʻOsi ko ē ʻa hono teuʻi nautolu pea ʻave nautolu ki Haʻapai, ʻave atu e kiʻi niʻihi ki Vavaʻu. Ka ko e niʻihi naʻe tonu ke ʻuluaki ʻave ko ē ki motu. Pea ʻosi pea toki ʻomi leva ʻo tufa holo he ngaahi vahefonua. Ka mahalo naʻe sai foki ʻenau ako mo ngāue fakamātoato ʻi he kau tama ko ena mei Haʻapai, meʻa. Pea ko e meʻa naʻe ʻave ai nautolu ke nau faiako ai. Ke faiako ʻi Haʻapai. Ka ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu pē ʻe Minisitā Ako, ke tuku atu ki ho tēpile, ke manatuʻi ange muʻa ʻa e kiʻi lautohi puleʻanga ko ē ʻi Tonga mamaʻo mo Pētani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faiako ai, pea kapau ʻoku ʻi ai, fakafetaʻi. Ka naʻa mau ʻi ai ʻo lolotonga fakaheka pē nautolu he pongipongi, ʻomai ki kolo, ke ako ʻi kolo, ki he lautohi puleʻanga ko ia, pea toe ʻave pē he efiafi. Ka ʻoku faʻa ʻave foki ʻe Palēmia, ko e faiako pē toko taha ʻoku faʻa ʻave ki ai. ʻE sai kapau ʻe toko ua ke na nofo he ʻapiako, ʻo ui na ʻo e fai kae ilifia pē volo faiako ia ʻe taha. Ka ko ʻene toko ua ko ʻene sai taha ia. Koeʻuhi ke na fengāueʻaki, ko e kalasi 1 ki he kalasi 6. Ka ko e, Sea, ko e ʻuhinga ia fakahoha e motuʻa ni. Kiʻi tokoni ʻe toko ua. Sea, ʻikai ke tali e tokoni, Sea. Alo. ʻOsi leva ʻeku fakahoha, mei ʻosi ia. Kae toki hoko atu, Sea. Ko ia, Sea, ko u fakamanatu pē, ke meaʻi pē he Palēmia tuʻunga ʻoku ʻi ai e kiʻi lautohi ko eni ʻi Niuafoʻou. Mālō, Sea, mālō. Sea, mālō, Sea, ke u kiʻi hū atu ki he miniti ʻe taha pē, ʻe ua. Pea mai. Mālō ʻaupito, Sea. Sea, ko u ʻikai pē kiʻi meʻa ke u fokotuʻu ki he Palēmia, ko u ongoʻi pē ko e laumālie makehe ʻetau tala, Sea, hangē ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau te tau hanga ʻo talanoaʻi e meʻa ko eni ki he lelei ʻa e kakai. Ko e fokotuʻu atu fai e fika. Ko e fokotuʻu ko eni Sea ʻoku malava pē ʻo fai he patiseti, ko e 1.5 miliona ʻa ʻene meʻakai. Kātoa ʻū kole ia ʻoku taʻemalava ia, ʻoku ʻikai hano patiseti. Ka te u fokotuʻu atu pē ki he Palēmia ke toe fai pē ha tali. Ko e poini ʻEiki Sea ko e ngāue fakataha. Ko e vahevahe hifo ʻEiki Sea ʻa e toko 17 ki he 1.5 miliona. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 88,235 ki he fakafofonga ʻe taha. Palēmia, kapau te fai e meʻa ko eni ʻoku ou palōmesi atu. ʻE work, ʻe ngāue e fakakaukau ko eni. Pea u hanga top up ʻEiki Sea ʻeku toko 200 ʻeku lautohi, Pangai, Hihifo, mo Koulu. Tano pē ni ki Lifuka. Ko e foʻi top up ko ia ʻEiki Sea ʻoku ou ʻalu leva ʻo maʻu e foʻi ratio ko e paʻanga nima ki he tokotaha, mei he foʻi 80,000 ko ē ʻomai he te u topu pē ki ai, mahalo ʻa 20,000 pe 30,000. ʻO ʻalu leva ia ʻo laka ia ʻi he foʻi ratio ko e paʻanga tolu ko ē ki he tokotaha ko ē, ʻi heʻene tuʻu ko ē foʻi original budget 1.5. ʻEiki Sea, ko e poini ʻoku pehē ni. ʻE fiefia ʻaupito, ʻaupito e fanga kiʻi kulupu he community, pea mālōlō atu e kau piti ko ē, mo e kau keita ko ē, ʻa ia ʻoku ʻosi nasinasi mai te nau ō mo keita ko piti, ʻikai ke nau toe kē, ʻikai ke nau toe fakafekiki, he ʻomai eni ʻo hangatonu e community pea ʻe māfana. Sea, ko e meʻa ʻi Sea teke, ʻa e teke ko ē, ui ko e teke tele, ka ko e hā. Ka fai e fakakaukau ko eni, ʻe teke lautohi puleʻanga ia. ʻOku ou fakamālō hono ʻomai fakakaukau, naʻa ku fanongo pē he meʻa ʻa e Palēmia, ko e kamata. ʻEiki Sea. Ko e kiate au ko e totonu eni ʻa e kakai. ʻOku ʻikai ke u tui au Sea, moʻoni pē ia, ʻe kumi e kau fiekaia. ʻOku lahi ia ʻEiki Sea. Kapau te tau hanga liliu e meʻa ko eni ko e totonu ia ʻa e tamaiki ko ē ke ako ke nau moʻui lelei. Pea fai leva e kole ki he Minisitā Moʻui ʻEiki Sea, naʻa ku hangē te au ʻoku fakatokangaʻi naʻa ne meʻa pehē ʻoku, ko e deficiency, ko e anemic deficiency ʻa e ʻaioni. Foʻi ʻelemeni ia ko ē he sino ʻoku leki ia fakatatau ki he foʻi savea ko ē naʻe fai. Pea hangē kiate au Sea ʻoku kau ʻa Tonga ni ʻi he tō lalo ʻi he meʻa ko ia, ʻo hanga leva he foʻi fakakaukau ʻEiki Sea ʻo ne justify e foʻi sēniti ko ē 1.5 miliona. Ke ngāue puleʻanga fai e foʻi fafanga ko eni ʻo e meʻakai ʻEiki Sea. ʻA ia ko e kole leva ki he Minisitā ia, ke ne hanga leva ia ʻo lisi mai ʻa e meʻakai ko ē ʻEiki Sea, ʻa ia ko ē ʻoku contribute ki he ʻaioni. Pea ʻave leva ki he community, ke lava leva ke nau ʻave ʻenau fafanga ʻo fai ʻaki. Ko e kakato ia ʻEiki Sea, ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻEiki Palēmia, ʻe fiefia e kāinga. Kapau te ke nofo maʻu hē, ko e paʻanga tolu Sea ʻoku ʻikai feʻunga ia. Ko e fakakaukau pē ia, ʻoku ʻatu pē kapau, ʻi he ka tuanga fakakaukau Sea. ʻI he ngaahi, ko e taha Sea ki he meʻa ʻe taha ʻoku ou manatuʻi hake, ko Haʻapai High School. Sea naʻe lele atu fai kiʻi fakataha mo e kau faiako, ʻoku ʻi ai e palopalema ʻoku hoko heʻenau vai. Ko e palopalema Sea ʻoku makatuʻunga, naʻe ʻikai ke fai ha palani lelei, hono palaniʻi ko ē mei he kamataʻanga ʻEiki Sea. ʻO totongi moʻua pē ʻa e ako ia fakataha mo e kau faiako, ʻi he mita pē taha. ʻO nau moʻua vai, ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻEiki Sea. Taimi naʻe fai ʻema fakataha ʻEiki Sea naʻa nau siosio mai pē kau faiako mo e puleako. Pea ʻikai ke mavahe naʻe ʻikai ke nau toe lava ʻo taʻotaʻofi ʻenau kole, ka nau kole mai. ʻOfaʻanga, te ke lava ʻo tāpuni homau moʻua, toenga ko e paʻanga meimei 5,000. Kae hoko ʻenau vai. Pea u talaange, ʻoku fēfē hoʻomou totongi moʻua? Nau talamai, ʻoku mau mita taha pē mo e ako. Pea ʻoku ʻi ai pē patiseti ia ki he totongi vai, ka ʻoku ʻikai ke feʻunga ia Sea. ʻO ʻeke ange, ʻoku anga fēfē hoʻomou patiseti, hoʻomou totongi vai, ʻa e ngaahi ʻapi ʻoku tokolahi kehekehe. Ko e anga fai atu, tau pehē, ko e toko nima, ko e toko taha. Sea, ko e tali ko ē naʻe ʻomai ki fakaloloma ka te vahevahe atu Sea. Ko e tali, naʻe fix pē foʻi totongi, foʻi totongi pē taha. ʻIkai ke fea ia Sea. He totongi tatau, tau talaange leva nautolu te u hanga fakalava, he kuo ʻosi, ko ʻeku sēniti ko ē ʻaki CFA. Ne ʻosi tali he ʻeku vāhenga fili, ke kau e ako ʻi heʻemau tokoniʻi. ʻA ia ko e taimi haʻu e ʻatita, haʻu e ʻatita ʻeke mai ko e hā e ʻuhinga naʻa mo totongi ai e vai Haʻapai High School. Pea te u talaange, ko e ʻuhinga ʻoku kau ia naʻe ʻosi kau ia ʻemau fakataha ke approve totongi e vai. Pea nau palōmesi leva kinautolu, ʻE ʻoatu e paʻanga 5000, totongi hoʻomou kakai, ka ko eni, ko e kole ki he minisitā, ʻai ʻa e mita fakakehekehe. Ko e ʻuhinga ke fair ʻenau totongi moʻua. He ko e mita ko ē ha kiʻi fāmili toko ua ʻe Sea, ʻe siʻisiʻi e pila ia ko ia. Pea ke totonu ke nau totongi paʻanga ʻe 70 kotoa. Mau meʻa eni he faiako ko eni Niua naʻe ʻi Haʻapai, ka naʻa mau tuli mai mautolu. Sea, ko e kiʻi tokoni atu pē Sea ki he fakafofonga. Tali pē. Hangē ni Sea, ʻa ʻene haʻu ʻo fakamatala ngāue mai ia ʻa e ako ko ena ʻi Haʻapai Sea. Ko e kole atu Sea, ke mou fakanounou mai ka ʻai ka tau hoko atu koeʻuhi ka kiʻi nounou hifo mo tau ʻalu ka meʻa ko ē ʻe hoko atu Sea. Ko e pē Sea, mālō. ʻE Sea, ʻoku ou fie fakatonutonu ē. Ko e fakanounou mo e fakalōloa ko e meʻa ʻa e feituʻu na. ʻOku ʻikai haʻane kākua taha ke fakanounou, pea ko e fie lau ʻemau tuli mei Haʻapai. Naʻe faiako ʻi Haʻapai hai. Tuli mai ʻemautolu. Pea ke fie maʻu ia. Pea atu, Sea, ʻoku ou fakamālō atu fakamālie. ʻOku ou kole ki he Palēmia, vahevaheʻi ʻa e mita vai, koeʻuhi ko e siʻi kau faiako, ke nau lava ʻo afford ʻenau moʻua. Fakamālō Sea, ʻemau fakamālie. Mālō. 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 ʻIo, Tongatapu. Tapu Sea, tapu mo e Kōmiti Kakato. ʻOku ou foki ni Sea, hangē ko e meʻa ʻa e Palēmia, ʻoku ʻikai ke tau helalaʻia ʻatautolu he talanoa he ako. ʻOku ou tui pē au ia Sea, ko e lave nounou pē eni ki heni, naʻa ku, ke fakakau pē ia ʻi he fakakaukau ko eni ʻa e minisitā mo ʻene potungāue. ʻUhinga ko e fānau ako toka pē, ko e kamata foki ena Tonga ni, ko e toko 47, ko e ʻapi ko eni 47. Ka kimuʻa ko ē ke tau ʻova ko ē ʻo fai atu ki he lau 100. Ko e tui pē ʻi he tekinolosia ko ē ʻi he taimi ni. Naʻa kuo ʻosi taimi pē ke tau pehē, ke hanga ʻe he potungāue ko eni ʻo pilot project, pilot eni ko e foʻi kamataʻanga eni, ha foʻi software ke ne hanga ʻo tānaki, ʻuhinga ki he foʻi fānau. Tau kamata ai ʻo lele ke maʻu atu fanga kiʻi lisi ko eni fanga kiʻi fānau. Mo ʻenau ako, ʻo fika fakataha pē funding ʻe Sea, he polokalama ko eni. Ka ko e ʻuhinga he, ka faka foʻi 200 ki he foʻi ʻulu ʻa e kiʻi leka ʻi he ngaahi ʻapiako kehekehe. Pe maʻu ako, pe taʻemaʻu ako, ʻo ʻalu atu pē ia. Ko e meʻa pē ia ʻe Palēmia, ʻo fakakau atu heni. Kae lava ke trace lelei pē ki he tamasiʻi ko eni, mo e kiʻi taʻahine ko eni. ʻI heʻene ʻalu hake, ʻo aʻu ke ne ʻalu ki he ʻunivēsiti, ke ne ʻalu atu pē ki he ʻapiako ʻo toe hū atu ki ai, maʻu pē he kiʻi foʻi software, toki ʻoku hū ia ki he ʻapiako kehe, naʻa toe fani ua ki he ʻapiako. Ka ko e anga ia, ʻoku ou fakakaukau atu ke tokoni pē ia ki he potungāue naʻa ku ʻosi meʻa pē Palēmia. Kuo ʻosi ke ʻi ai ha software, ka tuʻu fakalava pē fanga kiʻi ʻapiako, naʻa ngā kamata, ko e lekooti mo e maau ʻene meʻa kotoa pē naʻa aʻu ʻene ʻalu hake kumi ngāue ʻosi maau. Ko e anga pē ia ʻoku ou tui Sea. Mālō. Sea. ʻIo, meʻa mai Tongatapu 2. Fakaʻosi ʻaupito eni Tongatapu 2, ē? Ko ia. Fakaʻosi ē. Tapu e Feituʻu na Sea, tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Kōmiti Kakato. Fakamālō foki ki he ʻEiki Minisitā, pehē ki he houʻeiki Kōmiti Kakato, he ngaahi femeʻaʻaki fakaʻofoʻofa kuo fakahoko ʻi he hoʻatā ni, fekauʻaki pea mo e vouti ʻa e Potungāue. Sea, ʻoku ou fie tokanga pē ki he kiʻi tamasiʻi ako, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ai hono langa e ngaahi ʻapiako. He moʻui lōtolu ko ē ʻa e kiʻi tamasiʻi ako, sino, ʻatamai, pea mo e laumālie. Ko e ngaahi konga ko eni, ka nau ka kakato, mo nau feongoongoi, ʻe ola lelei leva e ako ʻa e kiʻi tamasiʻi. Ka haʻu meʻa pe ʻoku ʻikai ke maau hono vala ako, pe ʻoku ʻikai ke maʻu meʻatokoni, ʻe uesia. Pea ka haʻu ʻoku ʻikai ke lelei ʻene tuʻunga fakalaumālie, ʻe uesia. Pea ka maau mai e sino mo e laumālie ka ʻikai ke maau atu ʻapiako, ʻe uesia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻe tolu ke nau fengāueʻaki, kae lava ke maʻu e ola ko ē ʻoku tau fiemaʻu. Pea ʻoku nau takitaha fatongia. Ko e sino, ko e fatongia ia ʻo ʻapi. Laumālie, ko e fatongia ʻo e faifekau, pea mo e ngaahi faiʻanga lotu. Pea ko hono ʻatamai, ko e fatongia ia ʻo e faiako, pea mo e ʻapiako. Naʻa ku hohaʻa ʻaneuhu fekauʻaki pea mo e ngaahi nāunau ako ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ʻaki ʻa hono feingaʻi ko ē honau ʻatamai, ke ke nau lava ʻo aʻusia ʻa e ako lelei ʻoku tau fakaʻamu ki ai. ʻA e ngaahi nounou fakanaunau, ngaahi fiemaʻu fakanāunau makehe, ngaahi fiemaʻu fakatohi, ngaahi fiemaʻu ke tokoniʻi makehe ʻa e kau faiako, ke toe lelei ange ʻenau fakahoko fatongia. ʻA ia ko e konga ia ʻoku ou tokanga au ki ai. Ko e 1.9 miliona ko eni ʻoku vaheʻi ki he maʻu meʻatokoni, Sea. ʻOku fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ia ke fakaʻaongaʻi ki ha meʻa ʻoku tuʻuloa. Ko e maʻu meʻatokoni ia ʻe ʻosi pē, pea ʻosi. Pea ʻosi ai pē toʻu ako ko ia kuo ʻosi. Pea ke ʻosi atu e meʻa ia ko ia. ʻOku ou fakaʻamu ke ngāueʻaki ia ki hono kumi e ngaahi nāunau ko eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Tokoniʻi fakanāunau, tokoniʻi fakaprofesinale e kau faiako, tokoniʻi e ʻapiako. ʻO ʻikai ngata pē ʻi he lautohi, ko e kolisi. Ko e ʻosi ko e ngaahi kolisi ʻoku hā he peesi 272, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ha tokoni fakanāunau ako ki loki ako. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻe tuʻuloa pea ʻaonga lōloa, ʻi he taimi lōloa, ke fakaʻaonga, ke fai ko eni e faiako. Sea, Sea, ko e meʻa ia ʻe taha. Fakatonutonu atu, Sea. Fakatonutonu. Tapu mo e Sea, tapu mo e Fale ʻEiki, Sea, ko ʻeku fakatonutonu ki he meʻa ʻe fakafofonga ke tau tokoni ki ha meʻa ʻoku tuʻuloa. Sea, ko e tuʻuloa e moʻui ʻa e fānau. Kapau ʻoku kau e meʻatokoni ki ai, ko e tuʻuloa ia. Mālō, Sea. Mālō. Mālō e foʻi tokoni taʻefiemaʻu ko ia ʻa tatou. ʻOku ʻikai ke tuʻuloa e meʻatokoni he ʻoku maʻu pē ia pea ʻosi. Ka hoko atu mo. ʻE ke fakatonutonu pē, Sea. Ko e poini ne ʻatu. Ko e moʻui. Naʻe ʻosi fakahoko atu ʻe Minisitā Moʻui peseti ʻe 38 e fānau ʻoku naʻe palopalema nautolu ko e ngaahi meʻatokoni. Kapau te tau lava ʻo tokoniʻi nautolu ai. Ke tau pehē ke lelei ange ʻenau moʻui. Ke sai ange e toenga ʻenau moʻui. ʻO kapau leva te tau akoʻi nautolu ke nau kai ha meʻakai ʻoku sai ange, nutritious. ʻO e sai ai pē ki he toenga ʻenau moʻui. Ko ia ʻoua te tau hanga ʻo tukunoaʻi e moʻui. Ko e konga ia e meʻa mahuʻinga taha ko ē ʻi heʻetau nofo he māmani, ke tau maʻu ha moʻui lelei, ke tau lava ngāue ʻaongaʻaki ʻa e talēniti ko ena ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate koe pea mo au mo e toenga houʻeiki mēmipa heni. Kae ʻoua ke fakasiʻisiʻi ʻetau tokangaekina e moʻui e fānau. Mālō. Mālō ʻEiki Palēmia. Ka ʻoku ʻikai foki ke pehē e tokotaha ako kotoa pē. Ko e peseti lahi ʻaupito e fānau ako, ʻoku lava lelei pē maʻu meʻatokoni ia ʻi honau ngaahi ʻapi. Ko e tokosiʻi pē ia ʻoku fai ki ai e talanoa, ka ʻoku ʻi ai foki e ngaahi tokoni ia ʻa e ngaahi kautaha ʻi tuʻa, tokoni fakameʻatokoni, tokoni fakapaʻanga ki he ngaahi fāmili ko ē ʻoku nau faingataʻaʻia pehē. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou fakahohaʻa ai, tuku ʻa e fatongia ʻo ʻapi ki ʻapi. Tau nofo muʻa he fatongia ʻo ʻapi ako. Ko e tokosiʻi e peseti ʻe 38. ʻOku ʻosi ʻi ai ha fafanga ʻe taha ʻa Tongatapu 2 ki heʻenau ngaahi ʻapiako lalahi ko ē ʻoku nau fai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ke mahuʻinga feʻunga pea ʻikai ke fai ha fafanga ki ai. Ka ko e ʻuhinga hoʻo pehē mai ʻoku tokosiʻi. ʻOsi pē fakahoko atu ʻe Minisitā Moʻui e peseti ʻe 38. ʻOku ke hanga koe ʻo tuku hifo e fika ko ia. ʻAi pē tau ʻalu pē heʻetau ʻasenita mo ʻetau fakaʻamu. Kae ʻoua te tau hanga ʻo tāpalasia e ngaahi meʻa mahino ʻoku tau ʻosi femeʻaʻaki. Sea, kiʻi tokoni muʻa, ʻio, ʻio, tapu e Fitona Sea mo e kōmiti kātoa. ʻE Fakafofonga, ʻoku ou poupou au ko e meʻa, ki hoʻo malanga ko ē ʻanenai, fekauʻaki mo e, ʻa e mahino mai, ko e meʻa ʻoku ou maʻu, he femeʻaʻaki mo e Minisitā Ako. Ko e ngaahi mahalo, ʻa ia naʻe pehē ko e ʻikai ke aʻu, mahalo ʻikai ke aʻu ki he Minisitā, mo e kau, ke nau, mahuʻinga nāunau ko ē naʻa ke meʻa ki ai. Ka ʻoku ou tokoni pē au ki he Fituna, ʻoku mahino e foʻi vouti ko eni ki he meʻatokoni, pea ko eni ʻoku tuʻu ai e Minisitā Ako, ʻi he foʻi kaveinga ko ia ke kamataʻi pea poupou atu ki ai kau Fakafofonga. Ka ʻoku ou poupou atu au ke ta teke muʻa, ke teke muʻa ki he Minisitā, ke aʻu pe ko e hā e foʻi palopalema ko ē, ʻoku ʻikai ke aʻu ai, ke nau hanga ke fakakakato pē ha meʻa he vouti. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e meʻa naʻa ke meʻa ki ai, ʻa e palopalema ko ē naʻe fanga kiʻi ako, ko e fanga kiʻi nāunau ko ē naʻa ke fai ke ako e fānau. Ke ʻuhinga he ko ena ʻoku mahino foʻi ʻīsiu ko ena ko ē ki he meʻatokoni ia kuo nau tuʻu nautolu ai, pea ʻoku hangē ko. Ka ʻoku ou poupou atu ki he Feituʻuna. Ko e hā e palopalema ko eni ʻoku ʻikai ke kakato ai ʻa e nāunau ko ena, mahuʻinga ia ke fakakakato ʻa e siʻi ako e fānau. Ke fakaaʻu pe ko e ʻikai ke aʻu he kau ʻaʻahi, pe ko e hā fua e meʻa naʻa ke meʻa ki moʻoni lōua pē ai ʻo tafaʻaki. Kae feingaʻi muʻa pe ko e hā e palopalema kae fakakakato he pau pē ke ʻi ai pē sēniti loto he ke fakakakato ki he ngaahi nāunau mahuʻinga ko ena ke fakakakato ki ai e ako e fānau. Mālō, fakafofonga tokoni pē. Mālō ʻaupito, ʻEiki Nōpele, pea u fakatokangaʻi pē hoʻo tokoni. ʻOku moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku meʻa ki ai e Minisitā pea mo e ngaahi ako. Ka naʻe toe mei ʻaonga ange kapau naʻe ʻomai ha savea pe ko e toko fiha ʻi he ʻapiako takitaha. He ʻoku ou ʻilo ki he ngaahi ʻapiako, toe tokolahi taha he ngaahi ʻapiako, e fānau ako, ʻoku lava pē honau ngaahi ʻapi ʻo ʻai ʻenau ngaahi meʻatokoni. Kae kehe, te u hoko atu ki he meʻa hono hoko, ʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai. Ko e taha e ngaahi vaivaiʻanga ʻo e kau faiako, ʻEiki Sea. Tautautefito eni ki he kau faiako ʻi he ngaahi kalasi ki ʻolunga he ngaahi kolisi. Ko ʻenau founga fakafaiako. Maʻu ʻenau tolu e mataʻitohi, maʻu mo e ʻilo, ka ko e founga fakafaiako, ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tokoniʻi ʻa kinautolu. ʻOku mau ʻilo ʻe kimautolu eni he taimi ʻoku fai ai ʻemau fanga kiʻi pō ako holo, haʻu ki he fānau ako mei he ngaahi ʻapiako kehekehe. ʻOku ʻikai ko e ngaahi ako ʻa e puleʻanga, kātoa e ngaahi ako. ʻOku ʻilonga ʻaupito ʻa e vaivai ʻa hono fakahoko e fatongia ko ia, ʻa hono akoʻi ha foʻi konga ʻo e lēsoni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku pulia mei he ngaahi ako he taimi ni, ko e ngaahi sino naʻe ʻaonga ʻaupito he taimi ko ē naʻa mau kei faiako ai. Ko e ngaahi kautaha ʻa e kau faiako, pe ko e ngaahi association ʻa e kau faiako. Naʻe ʻi ai e association ʻa e kau faiako English, kau faiako fika, kau faiako saienisi. Mo e meʻa kotoa e ngaahi lēsoni, naʻe ʻi ai e ngaahi association, pea ko e feituʻu ia ʻoku haʻu ki ai e ngaahi kau faiako kotoa ʻo e lēsoni ko ia ʻo nau fevahevaheʻaki ʻi he ngaahi founga fakafaiako, mo e ngaahi founga tokoni kehekehe pē ʻoku fiemaʻu. ʻOku faʻa hanga ʻe he kau faiako ko ē ʻoku kiʻi taukei ange, ʻo vahevahe mai ʻenau ngaahi founga ki he faʻahinga ko ē ʻoku teʻeki ke aʻusia e ngaahi founga ko ia. ʻOku ou manatuʻi e taimi naʻa mau hū fua atu ki he faiako. Naʻe ʻi ai e Felela mei, naʻe faiako ʻi Takuilau, faiako he fika. Naʻe tokoni ʻaupito kia kimautolu hono feingaʻi ʻemau founga fakafaiako ke lelei, kae lava ʻo ʻaonga hoto taimi ʻi he loki ako mo e fānau ako. Ko e fakaʻamu ʻeku Sea ke toe lava muʻa fokotuʻu, pea ko e ʻuhinga ko e fakatalanoa ko ē ki he 1.2 miliona. Tokoni pē ko ena ke vave tau tau. ʻOku lolotonga lele pē e kōmiti eni Sea. Taimi ko ē ʻoku palopalema ha subject, ko e ʻave subject matter ko ia ki he kōmiti ko eni. Ko haʻu mei he ngaahi kau faiako mei ʻulu. Ko e ʻuhinga pē ke vave e femeʻaʻaki. Ka ʻoku lolotonga lele pē Sea, e kōmiti ko eni. Mālō Sea. Mālō. Ka ʻoku ʻikai ke hā mai e ngaahi tokoni ko ia ʻi he ngaahi meʻa ko ena ʻoku ou ʻuhinga ki ai Sea. Pea ʻoku ou talanoa ki he kau faiako, ʻoku ʻalu ke mate e ngaahi association ko eni. ʻOku ʻikai ke toe mālohi feʻunga ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakatalanoa ki ai, naʻa lava ʻo vaheʻi mai ha silini ke feingaʻi ke fakamoʻui. Fakamoʻui pē ke fai motuʻu, pea tokoniʻi he ʻoku kau eni ʻi he ngaahi sino ʻoku fakafeohi ai e kau faiako fakafoʻi lēsoni, ʻo vahevahe. ʻO akoʻi e faʻahinga foʻou, vahevahe e ngaahi founga fakafaiako, pea ʻe lava leva ke ʻaonga ange ai ʻa e faiako, pea mo ako e fānau ako e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke nau ako. Ko e hoko Sea ʻoku naʻe meʻa mai e Palēmia kau ʻi he ngaahi fakakaukau ko hono pē vahe, hanga he puleʻanga ʻo totongi kotoa e kau faiako ʻa e ngaahi ako. ʻOku kau eni he fakakaukau ʻoku ou poupou ʻaupito ki ai. ʻOku fakaʻamu au ke lava ʻa e fakakaukau ko eni. He koeʻuhi ʻoku lahi hono ngaahi lelei. Ko e tatau ko ē ʻenau vahe, ʻe lava leva ke nau feʻaluʻaki holo, pe ʻoku te faiako siasi, pe ʻoku te faiako puleʻanga, ʻo vahevahe ʻa e ngaahi taukei ko eni ʻa e kau faiako. Fakatātā ʻaki eni. Kapau ʻoku tokolahi e kau faiako saienisi ʻa Toloa, ka ʻoku nounou mai ʻa Takuilau ia. ʻE lava leva ke ʻalu ha taha ia mei Toloa, faiako ʻi Takuilau, he koeʻuhi he ʻikai ke mole ʻene vahe, te ne kei maʻu pē meʻa tatau. Ko e kole fakamolemole pē au ia. Ko e policy discussion ia, toki fai ʻamui, he ko e ʻuhinga ia, ko e view ia ʻana. ʻOku ʻi ai ʻū siasi ʻe niʻihi ʻikai ke nau loto nautolu ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga au ia, ʻoku ou fiefia au, finally ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mafionoto ia, pea mo e tokoua ko eni. He ka ʻoku ou ʻuhinga au ki ai ko e ngaahi discussion ko ē naʻa ku lau ko ē ke fai ha femeʻaʻaki ki ai, ke ʻuhinga ke tau sio ange pe ʻe lava ʻo afford, ko e hā e founga. He ʻoku ʻi ai e siasi ia, heʻikai ke nau nautolu ia ke ʻunuaki holo ʻenau kau faiako. He ka ʻoku ou tui au ko e meʻa lelei ia ke tau, pea mo e fakafofonga ko eni, ʻoku lahi e kau fakafofonga hena. Ke tau toki fai ha femeʻaʻaki ai, ke tau sio ange ki he modality mo e founga ʻe fakahoko ʻaki. Kau fakamālō atu e poupou, Sea, ka ʻuhinga kae tau fai e femeʻaʻaki ko ē ki he ngaahi fakatiteila ʻi tuʻa muʻa, Sea, kātaki. Mālō, ʻEiki Palēmia. Ko e ngaahi meʻa ʻi kimui hangē ko e meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia, ka ko e poupou ʻaʻaku ki he foʻi fakakaukau mo hono ngaahi lelei ʻe maʻu kapau ʻe hoko. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e poupou. Ko e fakaʻosi pē Sea, ko e lau ko ē ki he ako taʻetotongi, ʻoku ʻikai ke u poupou au ki he ako taʻetotongi, ʻEiki Sea. He koeʻuhi ʻoku tala mai e Tohi Tapu, te ke kai e mā he kakava. Kuo pau ke tō e kakava ia ʻe mātuʻa, ka nau toki maʻu ha ola ʻoku lelei. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ko e ʻuhinga lahi ʻo e nofo e niʻihi mei he ako ko e taʻelava ʻo totongi e ako. ʻOku lava lelei pē totongi e ako e niʻihi, ʻa e ngaahi kalapu kava Tonga mo e ngaahi sino kehekehe ʻoku nau ʻai e ngaahi scholarship ʻo totongi e ako ʻa e fānau. Ka ʻoku ou taukaveʻi kuo pau ke tō e kakava e mātuʻa ʻi heʻenau fānau, kae maʻu ha ola ʻoku lelei. Kitautolu ko eni ʻoku tau utu ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi melie ʻo e ako. Tau ʻilo lelei pē naʻe tō e kakava ʻetau mātuʻa, koeʻuhi ka tau maʻu e ngaahi lelei ko eni. Fakaʻosi pē Sea. ʻE lava ke u tokoni atu ki he fakafofonga? ʻIkai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu tokoni, meʻa lava. Fakaʻosi pē Sea, ʻoku ou toe fie fakamanatu pē meʻa naʻa ku kamata ki ai. Ko ʻetau ʻū ngāue kātoa ko eni, ko ʻetau femeʻaʻaki ko eni, ko e fuʻu budget mo e estimate ko ē, ko e ngaahi fuʻu ʻapiako kātoa, kau faiako, paʻanga mo e hā fua. ʻOku taha pē hono taumuʻa, ke maʻu ʻe he tamasiʻi ako ʻa e ako ʻoku lelei. Pe ko e hā hoʻomou fakaʻuhinga ki he ako ʻoku lelei, ka ko e taumuʻa ia ʻo e ako. Mālō ʻaupito Sea. Mālō. Sea, kātaki muʻa kae ʻoatu kiʻi foʻi fehuʻi ko eni, ʻoku ʻikai ke u sio he budget ko eni ki he meʻa mahuʻinga ko eni naʻa ku ʻohake ʻanenai. ʻOku nofo pē budget ia ki he education, ka ʻoku ʻikai ke u sio ki ha budget ki he training. Ko e ʻuhinga eni Sea hono mahuʻinga. Ko e, tali leva ko e ngaahi, ʻio, tokoni mai Palēmia, ʻio, vave pē. Ko e taimi ʻoku lele TVET ʻAtele mo meʻa, ʻoku kau pē heʻenau established staff, ko ʻenau kau instructor, mo e meʻa taimi lele ʻi Haʻapai High, ko e meʻa tatau pē. Material ko ē ʻalu ki ai, ʻalu pē mei heʻenau supplies. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē mai ia, ʻo ko e ako ngāue ʻoku ʻi ai makehe. ʻIkai, ko e kau faiako kotoa pē, konga ʻenautolu naʻa nau maʻu e industrial art, konga ʻenautolu naʻa nau maʻu e ʻū meʻa ko ē, kau fakatahaʻi fakakātoa pē. ʻIkai fai pē ha toe sio ki ai naʻa tuku pē ʻa e ako ngāue ia, ka ako pē. Ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni Sea, mālō. ʻIkai Sea, ko e meʻa ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai, ko e ʻuhinga ki he meʻa ko ē naʻa ku fakamalanga ki ai ʻanenai he ʻoku movete e meʻa. ʻI he 1990, ʻoku meʻa ʻi pē kau fakafofonga naʻa nau ngāue ko e anga naʻe ʻi ai ʻa e Government Training Center. ʻA ia ko e ʻuhinga. Ko e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe PSC Sea, ko nautolu e meʻa. Ka tau ʻunuʻunu atu pē muʻa fakafofonga, ko e tau philosopher eni, pe ko e tau foki eni ki he hisitōlia. Ka ʻoku hangē ʻoku tau afe tautolu ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi fakakaukau mahalo sai pē ia, ʻi he context ko ē, ko e alea ʻi he tafaʻaki ko ia Sea. Mālō. Mālō, Sea, ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ʻi he, ko e ngaahi ako nounou ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻoku uike ua, māhina ʻe taha. Ko e ʻuhinga eni ʻoku movete he ʻoku fai kehekehe meʻa ʻoku fai he ngaahi pangikē ako nounou, ʻoku fai ʻe he ʻū potungāue ʻe niʻihi, ʻoku fai ʻe he kau tiuta tāutaha pē ʻa e ako tatau. Ko e ʻuhinga eni Sea, ʻoku ʻi ai ʻa e National Training Center, ʻoku ʻikai ke hā ia he fakakaukau ʻa e patiseti ko eni pe ʻoku ʻi ai. Ko e kau toli, hala taha ke tau ako fakalelei ki he ō toli, ko e pre-departure training ia. Ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo fai ʻenau ngāue ʻi honau ngaahi ʻēlia. Mālō e fakatokanga mai fakafofonga, meʻa ʻa e minisitā ʻana potungāue, pea ne toki ʻai ʻene foʻi lomi ko ē ki he kau toli. ʻOku fai e training before e departure. Pea ʻoku toe introduce mai ʻū item kehekehe, hangē ko e palopalema ko ē naʻa mou meʻa ki ai he lolotonga ʻa e alea e patiseti ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai, ʻoku fai. Pea ʻoku ʻiloʻi lelei pē ko eni fakafofonga, mo kau, ko ʻetau fānau mei funga fonua, mālō Sea. Kiʻi tuku mai muʻa ʻEiki Palēmia haʻaku faingamālie ke fakamatala e poini. Kae toki fai ʻa e fakatonutonu, ē? Fakafofonga, ʻoku mahino kiate au, ko e fehuʻi ʻa e Feituʻu na, pe ʻoku ʻi fē koā ʻa e National Training Center. Pea ke akoʻi ʻa e fānau tautautefito ki he toli, ko e ō ko ē ki he toli pea ke akoʻi ke ʻi ai ha faʻahinga skills ke nau maʻu. Pea nau ō ʻo maʻu ha toe kiʻi tuʻunga lelei ange he toli. Sea, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ai, ko e hisitōlia eni ʻo e meʻa. ʻOku tau nofo foki tautolu he fōmolo, ʻa ia ko e ʻosi pē form 7, certificate level 2 ʻo lele ai ki he tipiloma. Ko e foʻi vahaʻa ko ia ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau ʻosi fai pē nautolu ʻenau ngaahi ngāue. Ko hono natula naʻe tokoni ʻe Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Naʻe ʻomai ʻa e kau faiako ia mei Nuʻusila mo ʻAositelēlia ʻi he taimi ko ia. Naʻe ʻomai nautolu ia ʻo nofo heni he uike ʻe ua pe ko e māhina ʻe taha, ʻo akoʻi e foʻi kulupu ko ia ki ha faʻahinga skill. ʻO fai ʻaki ʻenau ngāue fakaʻekonōmika, ko e ʻuhinga ia. He ko e training ko ē naʻe fakapipiki hē, ko e ʻomai ia mei he ʻōfisi Palēmia. Training ko ē fakapipiki ko ē, ʻi he 2007, naʻe fai ai ʻa e toe fulihi takai holo ʻa e fai fatongia ʻa e puleʻanga, toʻo mai leva senitā ako ko ē naʻa ku talanoa ki ai, pea ko hono mateʻanga ko e ʻomai fakapipiki ki hē. Ka ko e senitā ia naʻe ʻosi fai e ngāue ko ē naʻa ku talanoa ki ai, Sea, meʻa pē ia ʻe Tongatapu 5. Ko e Tongatapu 2, mo Tongatapu 1. Naʻe fai ai he ko e foʻi ava ia naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. ʻOku fakaivia leva ʻa e kakai, ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo hoko atu ki he fōmolo, he ʻoku fōmolo ia. Fiemaʻu pē nautolu ke haʻu ha taha ʻo akoʻi fakalelei kinautolu ʻi ha faʻahinga ngāue. Sea, ko e tali nounou pē ki ai, ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia heni, ʻo fai tau fakalea ia Potungāue Kehe. Ka ʻoku ʻikai pē ke tali ʻa ʻene fehuʻi, tā ke, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau ki ai meʻa heni. Training center, ko e meʻa kehe. Mālō, Sea. Sea, ko e fokotuʻu leva ʻaʻaku ia. Mai ki ha potungāue, hangē ko e potungāue ʻa e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika. Mai ki ai pea mo e tali pē ki ai, Sea, ʻikai ke, ko e ʻosi ʻomai ʻa e ʻū institution, TTI mo meʻa pau fiemaʻu he potungāue ke ako e tokotaha ko ia ke ʻi ai haʻane diploma, ʻave ki TTI. Kapau te fiemaʻu ke ako ʻi haʻane kiʻi foʻi course computer, ʻave ki he TIHE pe ko fē. Ka ʻoku ʻosi meʻa pē fakafofonga. ʻOku ʻikai ke fai ha ako uike ua ʻi TTI, ko e ʻuhinga ia. Naʻa ku pehē atu TIHE, ʻikai ko e pehē TTI, kapau ʻai diploma ʻave ki he TTI. ʻIkai ke pe ko fē, pe ʻuhinga ke, ʻoku ʻikai ke fai ai, ko e ʻuhinga ia, ko e foʻi ava ia, ko e ʻIo, ka ko e tali atu, ʻIo, ʻe fakafofonga. Mālō. Kuo ʻosi mahino kiate au, naʻa ku ʻosi tali mai Palēmia ko e ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ako training pehē, ʻa ke fakamolemole. ʻAi pē ʻoku ʻi ai e founga ke ʻai hoʻo fokotuʻu, ʻo fakahū ki muʻa ʻi ʻAokosi. ʻOmai fokotuʻu ko ia ʻo aleaʻi fakalelei, ʻa ke toe malangaʻi pē ʻa e National Training Center ko ia. Sea, ka ko e anga eni ʻeku fakakaukau, kae fai ʻaki muʻa ha ngāue he taimi ni ki ai. Ko ʻeku loto ke fai ha ngāue ki he, ʻa ia ko ʻene vāhenga kau faiako. Ka loto lelei muʻa ke tau fakakaukau he ʻaho ni ki he foʻi meʻa. Fakamolemole, fakafofonga, kuo mahino ka ko e ʻū option pē naʻa ne ʻomai ʻe lava, pea tui e puleʻanga te nau fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu ke ʻave pē silini ia ki he ngaahi siasi. Ke nau toki fai mei nautolu e service ko ē ki he kau faiako. Option ʻe taha, nau fakakaukau ke ʻomi ki he puleʻanga. Ke fai hono fakaivia e kau faiako. Ko e talanoa pē ia ʻe Sea ke ʻi ai ʻa e National Training Center he ʻoku ʻi Fisi ia. Sai. Ke fai ai e ngāue. ʻOku te ke toe meʻa ki ai, fakamolemole. He ko e ʻikai ke ʻi hē, ʻikai ke toe ʻi hē, ʻio, ko ē. ʻAi pē haʻo fokotuʻu faka-Fale Alea, pea fou mai heni ʻo ʻave ʻo lēsisita, pea ʻomai aleaʻi, pea ʻomi leva hoʻo poini ka tau hoko atu. Ko ia. ʻE, fakamolemole. Mālō Sea, ko ena kuo ʻosi ʻoatu pē poini. ʻIo, mālō. ʻIo, fokotuʻu, ʻa poupou, mālō. Sea. Kau kole atu ke ma taimi. Hoʻo toki meʻa, hake na kole mai ho taimi. Kau kiʻi ʻosi fakaʻilonga atu ʻanenai. ʻE ʻosi ʻa. Pēpē mai. Sea, ko ʻoku tui pē au ko mahinoʻi pē he fale ia ʻa e tuʻunga fakakaukau ʻa e motuʻa ni. Naʻe ʻikai ke u fuʻu mahuʻingaʻia au he fakaikiiki ko ē. Ka ko e, ʻoku feʻomai Sea e kupu tolu, kupu fā, kupu nima, ʻa e lao ʻo e ako. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻunuʻunu pē, taʻu eni ʻe 10 e fokotuʻu e lao ʻo e ako. ʻE 2013. Ka ko ʻeku fanongo, ʻoku ou tui pē kuo ongosia e fale ni. Sio ki he Palēmia, kuo ongosia. Pea ʻoku ʻalu ʻetau meʻa ke hangē ia ko ha vaʻinga ʻakapulu ka ʻoku toutou ʻunu maʻu pē ʻa e kolo fakahū ia. Kupu tolu e ako, kuo pau ke tamasiʻi kotoa ʻi Tonga, ke ne maʻu ʻa e totonu ke maʻu ha ako lelei, ʻa ia ko e siʻi ʻuluaki ia. Siʻi ua kuo pau ke he tamasiʻi kotoa pē ke ne maʻu ʻa e totonu ke ne maʻu fakamatala, mo ha fakahinohino fakaako, mo e fakangāue. Siʻi tolu, kuo pau ke fakaʻatā ʻa e fakamatala fakaako mo fakangāue ʻi he lea faka-Tonga mo e Pilitānia. Sai pē ke ʻohake he kalake kau e, kau toki lave pē ki ai heʻeku fakamāʻopoʻopo Sea. Ko e ʻīsiu naʻe ʻohake he Fakafofonga Niua, fekauʻaki mo e vāhenga. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi, naʻe ʻosi ʻi ai e tālanga he fale ni, fekauʻaki mo e meʻa tatau, he tuʻunga sātini, ʻi he Potungāue Polisi ia. Ka ko e minisitā tatau pē. Ka ʻoku ʻikai ke tatau e tali. Ko e tali ko ē he Potungāue Polisi, ko e ʻuhinga ko ʻete sātini pē, pe ʻoku te ʻi fē pē, ʻi Vavaʻu, Haʻapai, pe ʻi heni, pe ʻi fē, vāhenga tatau. Kole ko ē ʻa Niua 17, ko e kole ki he puleako. Talamai leva ʻoku kehe ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga Sea ke fakatokangaʻi pē, pea mo e meʻa naʻe ʻohake ʻe ua, fekauʻaki pea mo e hangē ʻoku ʻikai ke kau kātoa. Ko e kupu 17 foki e Konisitūtone Sea. He kei pule ʻuluaki ko ē ʻEne ʻAfio ke fai ʻene pule taʻe filifilimanako. Ko e ʻuhinga ia ʻeku lave ki he kupu 5 ʻo e lao ako. Ko e fatongia. Fatongia e Potungāue. ʻIkai ko e ako pē ʻa e puleʻanga. Ko e fatongia e puleʻanga, ʻa e Potungāue, ki he fānau ako kātoa pē ʻo e fonua ni. Pau te mou lele atu he vahaʻa ko eni ʻo Saiti Sukulu ē. Saiti Sukulu ko eni Havelu. ʻApi Lautohi ʻa Havelu. ʻOku ou kau ki ai mo Tongatapu 2. Ko e foʻi hala ko ia pea Saiti Sukulu ē. ʻOku mataʻāʻā ai ʻa e faʻahinga fakakaukau ko ia, ʻoku hangē ia ha ʻapiako ʻi Lonitoni, ka ʻapiako ʻi Simpāpuē. ʻOku ou kiʻi ʻaʻahi atu ko e kole he ʻōfisa kolo ke kiʻi fakaleleiʻi muʻa e fale pehē ko ē ʻo e ʻapiako. Pea ko e ʻalu, ke u ʻalu ʻo sio tonu pe ʻoku feʻunga e patiseti naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu mai, pe ko e ʻai pē ke nau ō ʻo vaʻinga ʻaki. ʻE Sea, ʻilo ʻeku hifo, hū atu. ʻUluaki lele muʻa mai pē kau leka ia. Fakafofonga, fakafofonga, ʻuanga. So, ʻikai ke. Ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa mahuʻinga ʻaupito ʻa e taukave ʻoku fai mei he Tongatapu 2 mo e 211. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē mo e taukave ʻoku fai he Minisitā Ako. Ko e taimi eni ko ē ʻoku ʻomai ai ʻa e fakakaukau naʻa ku hanga ʻo ʻomai ʻoku tinai e fale ni meʻa ʻe ua. Informations pea mo e taimi. Ko e fakamatala fakataʻu ʻa e Potungāue Ako, ʻoku ʻikai ke ʻi he fale ni ia ke makatuʻunga ai ʻetau talanoa ki hono allocate e meʻa ko e patiseti. ʻA ia kiate au, ʻoku ʻai ke tau fuhu ʻi ha malaʻe fuhu, kae nonoʻo hotau nima. ʻIkai ke tau malava ko e fakamatala fakataʻu fē ʻoku ke fiemaʻu. Tau ko ʻosi pē. ʻAi mo e fakamuimui taha pē. Kae kehe, ko e ʻuhinga ke ʻomai ha fakamatala fakataʻu ke tau lava sio fakaofiofi. He ko e ʻuhinga naʻa ku lave foki ai ʻe Sea ki he ngaahi spike ko eni ʻo e forecast, talamatangi. Ngaahi, ʻoku makatuʻunga ia ʻetau ʻilo e ngaahi meʻa kuo hoko. Ko e fakamatala naʻe fai he Minisitā, ʻene fakahinohino ʻa e 211, kapau leva kimuʻa ke fokotuʻu haʻo ʻapiako, ke ʻuluaki ʻomai hoʻo ngaahi fokotuʻutuʻu mo e fale ako, mo e nāunau ako. Ka ko ʻeku kiʻi ʻeke ange ki he Minisitā, pe naʻa nau fokotuʻutuʻu ko ē ke foki e Form 1 mo e Form 2 ki he Lautohi, pe naʻe nau hanga ʻai e ʻū meʻa ko ē ke maʻu. Hangē ko ē, kae kehe, Naʻa ku fakaʻeke ki ai, ko e anga ʻene tali, ko e meʻa ē ke fetokoniʻaki pea mo e PTA. Toe foki pē fokotuʻutuʻu foʻou, ʻo kavengaʻia ai e kakai. Ko e meʻa ko ē ʻoku haʻa ko ē ki ai, mahuʻinga ʻaupito e ʻunivēsiti ia, ka ʻoku ou fehuʻi au e taimi ē Sea. ʻUluaki, ko e tau debt distress. Tau faingataʻaʻia ke recover e tau nō. ʻUluaki ia. Ua, ko e economic downturn crisis. Ko e tau faingataʻaʻia fakapaʻanga. Pea tau hanga leva ʻo vaheʻi mai ʻa e meimei 50 tupu miliona. Koeʻuhi pē ʻoku ʻi ai e new initiative, ko e ʻunivēsiti. Kae kehe, ko e anga pē ʻeku fakatalanoa, ko e ʻuhinga, he naʻe fakaafeʻi foki he Palēmia ke ʻoange pē ʻetau fakakaukau, ko e ʻuhinga kae toki fai ha talanoa mavahe ki ai. ʻA ia ko e ke fakatonutonu pē 50 miliona. ʻA ia naʻa ku lau ʻanenai Sea. Ko e patiseti pē ʻa e tihe mo e meʻa, ʻoku toʻo mai ia mei he Potungāue Ako, ʻomai ia ke ʻave ia ki he ʻunivēsiti. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ko e 50 miliona ko e meʻa ke fakafofonga. Kapau te mou sio he ngaahi patiseti ko ē ʻa e tihe, noaʻi kātoa ia. He tānaki kātoa mai e sēniti ko ia, ʻo ʻai leva ia ke ʻave, ke fakalele ʻaki ʻa e ʻunivēsiti. Ko e kole pē ke fakafofonga ke, meʻa ko ē pē ke patiseti. ʻIkai ko e tuʻu pē tihe ia, feituʻu ʻa e tihe. Tuʻu pē nursing school ia, ʻi Vaiola. Tuʻu pē e kolisi faiako ia, meʻa ko e kolisi faiako. Ka ko ʻene bring them together ia foʻi umbrella ʻe taha, ko e foʻi meʻa ʻe mo sio ke coherent ʻenau polokalama. Pea ko e kole pē ke fakafofonga. ʻOku taʻengata pehē, ʻoku fuʻu fakamole lahi ko e ngaahi deficit, mole ke mamaʻo Sea. Pea te meʻa pē ki he ngaahi meʻa ko ē naʻa ku ʻasi muʻa ia ko ē. ʻOku noaʻi ko ē ko e ʻuhinga tātānaki kātoa mai sēniti ko ē ke ʻave ia, he ko ʻenau patiseti angamaheni. ʻOku ʻikai leva ke toe ʻi ai, he ʻoku ʻikai ke nau toe under he Potungāue Ako, nau under leva ʻi he TNU. Mālō Sea. Mālō, Sea. Palēmia. Ko e ʻuhinga ia, ko e dimension ia, Palēmia. Ko e dimension naʻa nau feinga kau ai. Ko e angamaheni patiseti Potungāue Ako, ko e 70 tupu miliona. Ko e taʻu ni, ʻoku fokotuʻu mai e 138 miliona. Ko e ʻuhinga e foʻi dimension tatau ai pē ia, pe ʻoku ʻi fē ia. Ka ʻoku ʻi ai e burden ʻi he Potungāue Ako. Ko e kole pē ke tokoni, ʻikai ke u saiʻia fakatonutonu, kole pē ke tokoni ke vave pē ʻetau femeʻaʻaki. Ko e paʻanga ko eni Sea, naʻa ku ʻosi fakahoko atu, ʻa e project ko ē naʻe World Bank ke fakaleleiʻi e ʻū ʻapiako, kau ai e ʻū ʻapi lautohi ʻotu motu. Ko e ʻuhinga ke ʻoua te tau tali afā pē ke holo kae toki langa. Kae fakaleleiʻi ke nau lava mātuʻaki afā, ke ʻoua ʻe palopalema e ako taimi holo ai. Ko e paʻanga lahi ia ʻoku ke maʻu. Fakakātoa he taʻu ʻe fā pe nima ko eni, mei ofi e 120 miliona. ʻE ngāueʻaki ki he ʻuhinga ko hono fakaleleiʻi, ko e safer school ia. Ke fakaleleiʻi ʻa e ʻū ʻapi lautohi. Fakatatau ki he criteria ko ē naʻa nau tānaki ʻanenai, ko e risk-based assessment, ke nau sio, fē ʻapiako ʻoku priority ke fai ngāue ki ai. Mālō Sea. Sea, naʻa ku pehē au ia ʻoku liliu ʻa e tau touni ʻo fakaafeʻi mai e fakakaukau. Ka ʻoku ou sio Sea, kapau ko e tuku ā ke toki fai ā hono talanoaʻi ha taimi kehe, ʻa e fakakaukau. He ko hono ʻuhinga hangē ko ʻeku lau, ʻoku deprive tautolu he taimi, deprive tautolu he information. Pea ʻoku ou tui. Ko au ia Sea kapau te tau toe hoko atu tautolu te u pākalava. ʻI he fakakaukau ko eni, ʻa ia pē ko ē naʻa ku lave ʻaneafi. ʻOsi tauteaʻi fefeka pē Tuinafi, ka ʻoku toe fefeka ange, kovi ange, ʻa e pisi Tuinafi. Kia mahino ē kia au, tatau ai pē pe ko e hā e lahi e meʻa te mau ʻoatu, ʻe kei tatau pē, ʻe kei 784 pē, ka tau kei tefisiti pē. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou fokotuʻu atu ʻe au Sea. Tau tali ā tautolu e patiseti, ka tau sivisiviʻi, ʻe Sea, ʻoku ou tānaki mai ʻa e taʻu ʻe fā kuo hili. Ke hoko atu e ngāue. He ʻoku ongoʻi pē au ʻoku ʻikai pē ke feʻunga e taimi, ʻikai ke feʻunga e fakamatala, ka tukuange ʻosi e patiseti ʻo ʻoange ia, he ʻoku mahino ia. They have the right to govern. Ko ʻenau totonu ke nau fakalele fonua. Meʻapango ka ke nau hanga ʻo ʻomai ʻemau totonu ke ongona homau leʻo. Ka ko e fakakaukau, hangē ko e fokotuʻu mai ki he, ke tau tukuange ā, kuo ongosia pea te tau fai fakatamulu pē tautolu. He ʻoku anga koloa pē ke paasi, ʻoku anga ka ko e kia au. Fakafofonga. Koeʻuhi ko e lele ʻa e konifelenisi. Naʻa ʻaonga ai, naʻa ō maʻu ai ʻo lotuʻi mai tautolu. Ka tau mālōlō ā. Fakafofonga. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu, ke tau tali ā tautolu e toenga patiseti ē. ʻI ai poupou ki ai? Ko e ʻoku loto ke tali ʻa e fokotuʻu ko eni Fakafofonga. Toenga ko eni ʻū. Ko e ʻuhinga e fokotuʻu ʻaku Sea ke ʻai pē ke fakamalala. Ke tau hiki nima, ʻoku ʻikai te u tali au e patiseti hono fōtunga. Ka ko e ʻuhinga, ka ko e tau fetakai ʻo mole taimi. He lolotonga ko ē heʻikai toe liliu ha meʻa he patiseti. Ko e ʻuhinga ia pē, tau ʻunu ʻaki e tafaʻaki ko ia. Fakafofonga, fakaʻapaʻapaʻi pē mautolu kotoa talu eni ʻemau meʻa kotoa heni. Lau e motuʻa ni e patiseti, lau kotoa e kau mēmipa. Fakaʻapaʻapaʻi pē Feituʻuna. ʻOku fokotuʻu, ke tau tali ʻa e kuo ongosia. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga ia. ʻI ai ha mēmipa ʻoku ʻi ai haʻane fokotuʻu, poupou eni ia. Ka tau pāloti. Kau fakafofonga, mou tokanga mai, mou fakafofonga kiate au. Ko e pāloti te tau fai tautolu. Pē Sea tapu mo e Feituʻuna. Ka pehē ki he houʻeiki, ke tau ʻosi ē ka tau hoko atu ki he toenga. Toe pē ua, pea tau ʻosi. ʻOku kole ka fika fitu. Kai ko ʻosi ʻio mai ē, pe ko e meʻa ko e fokotuʻu atu ai. Sea, ʻoku ua fokotuʻu. Hapai tatou, ʻoku kole fakamolemole ki he Feituʻuna. Meʻa pē he te tau fononga pē, ē? Siʻi hiki au ia. ʻIo, kae tuku ange ke siʻi hoko atu ʻetau. Tau hiki, ē? ʻOku mahino kiate au e meʻa ko eni, ē? Hoko, vouti hoko, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi. Ko e Potungāue. Sea, lava ke tau kiʻi mālōlō. Mei. Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi. ʻA ia mou toe kau ʻiate au fakamolemole. Ko e tuʻo fene vakai mou meʻa atu ki tuʻa, meʻa mai mou ʻilo tī, meʻa atu, meʻa mai. Kau tangutu pē, tangutu ʻoku ʻikai ke u lava ʻo ta vete, ki meʻa ʻi Minisitā, ē. Pea toʻo mou ngaahi fetongi, ʻa ia ko e fetongi ko mou kote ia. Kau tangutu pē heni. Kei tui pē siʻoku kote. ʻOku ke meʻa hake ke ʻolunga tamai ke tau mālōlō. ʻA ia ange haʻo kiʻi kamata pē ʻe Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, kapau ʻe tō lelei pea tau hoko atu. Pea ʻikai pea tau mālōlō, ē? Ka ke meʻa mai ange. Tapu mo e Feituʻuna Sea. Tapu mo e kau mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Sea, ʻoatu e fakamālō he faingamālie ko eni ke tuku atu ai ʻa e patiseti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Sea. Ko e meʻa Sea ke u kamata ʻaki ʻa e veesi folofola ʻoku poini fakataha ʻaki ʻa e patiseti ko eni. Pea pehē hono fakalea. Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kulonoa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻoku tuʻungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Sea, ʻaki e laumālie ko ia Sea, lava ai ke fakahoko atu ʻaki ʻa e patiseti ʻa e Potungāue ni. Sea, ko e patiseti ʻa e Potungāue ni, mahino ʻaupito pē ia, naʻe tuʻu maʻu pē, ka ʻikai kuo ne kiʻi holo lekeleka ki lalo. Ko e patiseti fakalūkufua, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 143, 143 miliona, 529 200. Sea, ko e hiki hake eni mei he taʻu kuo ʻosi, mei he 67 miliona. Sea, ko e patiseti ko e paʻanga ʻa e puleʻanga ʻoku feʻunga pē ia pea mo e 19 miliona. Ko e konga lahi ʻo e paʻanga ko eni Sea, 94.7 miliona. Ko e ngaahi ngāue lalahi ia, ko e ngaahi paʻanga tokoni mai mei muli, ki he ngaahi ngāue kehekehe ʻoku fai he fonua ni. Sea, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaitemi lalahi ʻe tolu heni, ʻaitemi ʻuluaki, ko e fakalele ʻo e Potungāue, ʻaitemi hono ua ko e fefonongaʻaki, ko e ʻaitemi hono tolu ko e ngaahi langa ʻi hala puleʻanga, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe pē. Sea, ʻoku hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e motuʻa ni, ko e patiseti ko eni ʻoku ʻikai ke hiki ia ki ʻolunga he paʻanga ko e puleʻanga, ʻoku meimei tuʻu maʻu pē ia ʻo tatau pea mo e taʻu kuo ʻosi. Ua ongo meʻa ʻe ua Sea ʻoku ou loto ke u lave pē ki ai ka toki fai hono fakaikiiki. Ko e tafaʻaki ko eni ko ē ʻo e kau ngāue. Ko e tokolahi ʻo e kau ngāue Sea, ʻoku feʻunga ia pea mo e toko 434. ʻI he toko 434 ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e toko 247, ko e kau ngāue lau ʻaho ia mo e kau konituleki. ʻOku ʻi ai leva pea mo e 187, ko e kakai ia ʻoku nau ngāue tuʻumaʻu he Potungāue. Sea, ko e mataʻifika ko eni Sea, lea leʻo lahi ʻaupito, ʻa ia ko e peseti ʻe 43 nau ngāue tuʻumaʻu. Ko e peseti ʻe 57 ʻoku lau ʻaho, pe ʻoku nau konituleki mai ki loto. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē Sea ʻoku lahi hono ʻekea, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku hiki lahi ai ʻa e tuʻunga e vāhenga e Potungāue ni. Sea, tuku mai pē muʻa haʻaku kiʻi faingamālie ke u lave ki he meʻa ni. He mahuʻinga ʻaupito ia ki he motuʻa ni. Meʻa mai, ko e lolotonga meʻa mai pē taimi ni. Sea, ko e kau ngāue lau ʻaho Sea, ko e ʻata ia ki tuʻa ʻo e Potungāue. Ko e meʻafua ʻoku tuku ʻaki e Potungāue ki tuʻa Sea, ʻi he patiseti ko e 143 miliona, ko hono meʻafua ko e foʻi hala puleʻanga. Pea ko e meʻafua ko ia ʻoku fai ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ʻo e kau ngāue lau ʻaho, pe ko e kau fakaʻuli, pe ko e kau ʻenisinia. Sea, ko e ʻōfisi Sea, ʻe tuku pē ke fakamanatu pē ʻe au kiate au. Ka mavahe ʻa e motuʻa minisitā, pea mo e kau ngāue he ʻōfisi, ʻe kei tuʻu pē ʻa e ngāue Potungāue ko eni. Ka mavahe ʻa e kau fakaʻuli, pea mo e kau ʻenisinia, mo e kau ngāue lau ʻaho, Sea, uesia lahi ʻaupito ʻa e Potungāue ko eni. Pea ko e mata ia Sea hangē ko e meʻa naʻe fai ki ai e pōtalanoa he patiseti ko eni ʻa e puleʻanga ʻoku fai tokanga lahi ʻa e motuʻa ni. He ko e Potungāue pē eni ʻe taha ʻoku nofo ʻi he malumalu ʻo e kakai ʻoku tau sio ki ai, naʻe ʻikai ke nau maʻu ʻa e faingamālie ke nau ō atu ʻo ako. Te u talanoa nounou Sea ki he tokotaha fakaʻuli, konga lahi ʻiate kinautolu, mālō naʻe ʻatā form 3 pe form 4. Konga lahi ia naʻa nau nofo pē kinautolu he ʻosi ʻa e lautohi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia Sea ʻoku ʻikai ke nau ʻatamai lelei. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie, pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia he patiseti ko eni ko e ako. Ke lava ke akoʻi e fānau. Akoʻi e fānau ko eni ke nau mavahe atu mei he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ko eni ʻi he Potungāue, ke nau aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga ʻoku toe lelei ai. Sea, mahalo ko e fakamatala ia ʻoku ou loto ke ʻohake heni. Pea ʻasi pē ia ʻi he puipuituʻa ʻo e patiseti ko eni. Ko e patiseti eni ko e fika tolu eni he lahi taha e patiseti he Potungāue. Ko e fika ʻuluaki eni he lahi taha e kau ngāue lau ʻaho. Pea ʻoku hanga he paʻanga pē ia ʻiate ia e patiseti ko eni ʻo tala mai ʻa e mahuʻinga ʻo e kakai lau ʻaho. ʻOku nau mahuʻinga hono fakalele fonua ni. Pea ʻoku tonu ke ʻi ai ha tokanga makehe ki ai ʻa e Fale Alea pea mo e puleʻanga, ke ʻi ai hanau faingamālie ki ha vāhenga ʻoku lalahi ange. Sea, ʻi he taʻu kuo ʻosi pē, naʻe mātuʻa naʻa nau penisoni atu. Ko e taʻu ʻe 30 Sea ʻenau ngāue he Potungāue. Teʻeki ke lava ia huo staff. Hanga he sisitemi ʻo haʻihaʻi kinautolu pea mo honau tuʻunga fakaako, ke nau ngāue lau ʻaho, ʻo nofo he paʻanga ʻe 60 ʻi, mei he ngāue paʻanga ʻe 60 ʻi he ʻaho. Feinga ko ē ke feinga ke nau hiki pe te nau hū ʻo staff Sea, ko e fuʻu ngāue lahi ia. ʻE fiemaʻu e laʻi pepa ia ke nau hiki ʻaki. Ko e tokotaha eni Sea, ʻoku fakaʻuli he fuʻu mīsini palau. Ko e tokotaha eni ʻoku ne fakafō e foʻi hala. Ko e tokotaha eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ʻīmisi e Potungāue ki tuʻa. Ko e meʻa mai pē he hala Sea, sio ki he foʻi hala puleʻanga ko ē. ʻOku ʻikai ko e minisitā ia. Ko e tama fakaʻuli ia, tama ia fakaʻuli ko eni ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki ai, ʻa ia ko e ngaahi fakamalanga ko eni ʻoku tau sio ki ai. Pea ko e kakai ʻoku tonu ke tokangaʻi. Kakai ʻoku tonu ke tokangaʻi. Ke toe lahi ange ʻene patiseti, ke toe tokangaʻi ange hono vāhenga. Pea kapau ʻe ʻikai ke tau tokangaʻi hono vāhenga, ko e meʻa lahi ʻe tau sio ai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e hala puleʻanga ʻi Tonga ni Sea. ʻOku ʻi ai e poupou lahi ki he patiseti ko eni ko ē ʻa e Potungāue Ako ʻoku ʻikai ke u lave ki ai. Ke hoko atu hono akoʻi ʻo e fānau. ʻE lava ke hoko atu ʻenau ako ki mui. maʻu ha ngaahi mataʻitohi. He ko e fakalele ko eni ko e sisitemi ʻa e puleʻanga, kuo pau ke ʻi ai e laʻi pepa ia ke ʻalu ʻo fakahū ʻaki, ke toʻo ia mei he ngāue lauʻaho ʻo ʻalu ko ha tokotaha ʻoku ngāue fakapuleʻanga tuʻumaʻu. ʻUluaki ia. Ko e meʻa hono ua ʻe haʻu mo e laʻi pepa ko eni, ko hono vāhenga ʻe toe lelei ange. Pea te Minisitā, fakamolemole. Fēfē ke tau ngata ai he foʻi fakafuo ko e foʻi hala. Tau kiʻi mālōlō, ʻosi pē tau meʻa mai. Mālō Sea. ʻIo, tau kiʻi mālōlō, ē.